Baalunku haanju latishshi aana jirsa tugatenni ilamate lattino baattonna daafaminokki qooxeessa saysa hasiissannota Soojjaati Sidaami Zoone gashshooti egensiisi. Zoonete, ga'a techo kaanso yaanno massagote qaalinni haanju harumi malaate worate amanyoote harinsoonni. Sisay Kebbedehu odoo qixxeessino, aananno garinni shiqishanno. Gobboomu deerrinni onte xibbe miiliine, qoqqowinke deerrinnino lemiina onte miiliine chigginye mittu barrinni kaasate amuraate harinsoonni. Soojjaati Sidaami Zoonerano ga'a techo kaanso yaannohu massagote qaalinni Bansi woradira Hulluuqu olliira konne amuraate harinsoonni. Soojjaati Sidaamu Zoonehu qaru gashshaanchi Dokter Maatte Mangashihu ga'ara lattino baattonna daafaminokki qooxeessa ilamate sayisate techo worreemmohu haanju harumi tiro nooha ikkinota xawisino. Tenne muro worreemmoti ga'ara ilamara caale ikkitara dandiitanno. Hakkii sae caalu sa'e gobbate ayyarete gadete soorro abbate qeechi noose. Wole widoonni mite mite koye amandoommo muro la'inayinte gede sagale ikkite ka'e ga'a ilamarano hornya uytara dandiitanno. Wolu gari kuni qooxeessi roore yannara afaminohu moollete afama affininte gede tenne moolleno hoolate mittu garinni ayyareno gade soorrineemmo, layinkitano hakkii saeenna sagale ikkaareno ga'a ilamara worreemmo yaate. Konne rosicho gobbate deerrinni hananfinkunni lowo soorrooti daggaa noohu, ayyarete gade aanano lowo soorrooti daggaa noohu. Hakkii saeennano konni deerrirano konni qooxeessirano ayyarete gade soorro abbate tini lowo irko ikkitaa daafira konni gari kakka'ine konni gari soodo xaadankera lowo geeshsha zoonete gari lowo geeshsha ninke hagiirraammaho. Barraho leeltinoti dagate beeqqono ga'ara oosichinsara haanja muronni diwantino baatto sayisate laalaante leellishshannote yiino gashshaanchu, kaasa calla ikkikkinni kaasantinota agarre ba'ukkinni lophitanno assa hasiissannotano huwachishino. Kayisa calla ikkitukkinni agaratennino tenne haqqe kayinseemmota agarre ka'ne lophite ka'e wona hendoommoha mittu gari caale, mittu gari ayyarete gade, mittu gari sagale ikkitara dandiitata kaajjinsheemmo gede mittu garinni sokkonkeeti. Hakkii saeennano tiyo mitto barra kayinse agurreemmoha ikkikkinni sagalete ikkita haqqe base basete kayinseemmo woyte, qaenkera kayinseemmo woyte noo hornya baalunku anfoommoha ikkino daafira konne assate jawaanteemmo gede mittu gari sokkonkeeti. Tennera assate baalunku jawaantooti yaa baxeemmohu. Zoonete baadiyyete latishshi handaari qineessaanchi kalaa Arbo Jaldeessihu zoonete deerrinni mittu barrinni onte bixxille mitte miiliine chigginye kaasate mixo amandoonnitanna konnirano shoolu xibbinna tonaa mitto kumi aleenni higganno dagoomi beeqqaano ikkinota kulino. Soojjaati Sidaami zoone onte bixxille sase miiliine kaasate mixo amande tenne saatera daga timbiliqqite fulte honsente mawaaqirera kayissanniiti afantaahu. Baxxinohunni Bansi woradi giddo zoonaawe millimmote na kayishshu base assinoommotera daga la'ininte gede kuneeti hala'ladui fulte Hulluuqaho yinanni olliira fulte kayissayti afantaahu. Xaphoomunni yawu wode onte bixxille sase miiliine chigginye shoolu xibbinna tonaa mittu kumi mittu xibbinna honsayina shoolu manni kayisa fule yine mixo amandoyi garinni hakkuyi aleenni mixote alee ikkawo garinni mannu tansae fule kayisayiti leellayi noohu. Bansi woradi Irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Mellesse Shugguxehu woradaho konni gaadinni mitte bixxille lame miiliine chigginye mittu barrinni kaansannitanna woradunniti shoyilloo anga daga beeqqaano ikkitannota buuxisino. Xaphooma woradinkera shoole xibbena setta hektaare latinseemmo yineeti amandoommohu. Shoole xibbenna settaa hektaare latinse haanju haruminni babbaxxiteete laalotenni ikko agroforestete ikko lalu hayisso ikkito diillalote soorrono agartaate sagalimmano ikkitaatenna axxaqaallaye mitte bixxile lame miiliine chigginye techo mittu barrinni kayinseemmohu. Xaphooma woradu giddo lee bixxile settete mixonke tenne yawu badhisi agani jammarreeti kayinsanni hee'noommohu. Xa kayinni techo barra mitte bixxille lame miiliine settaayina lamu kumi settu xibbi manni tasaattafeenna woradinke giddo shoyilloo anga ikkaa manni konni loosira xa kune la'inanni heedhine deerrinni beeqqaati leellahu. Annu annusinni uyinesi qeechisi gari wedellu, meentu, Loosidhe galte arso adere uyine qeechi garinni annu annusi umisi deerrinni fulanni umisi ashaara xaphoomu xeqilayi ministeerchi Abiy Ahimedihu sayise garinni xaphooma woradinke lemina shoolunku olliira mitte bixxille lame miiliyoone chiginye tenne saate kayisantayti no. Sa'u yannubbara loossanni dagginohu haanju latishshi loosinni jawa soorro qooxeessinsara dagginota coyidhinori Hulluuqu ollii teessaano, haanju harumira assitanno beeqqo kaajjishhse suffannota coyidhino. Mittu mittu wedellichi sajjoo chigginyicho kayisanno gede qeechanke adhineeti fulloommohu woradu deerrinni. Woradu deerrinni kayinsaati mitte nexube mitte bixxille lame miiliyoone chigginye ale ikkitanno chigginye kayisate wedellu woradunniri albisa massagaano hattono meentu wedellu mitteenni halamatenni techonke beeqqo gobbate ministerchi woshshatto garinni beeqqate konni garinniiti beeqqinanni hee'noommohuna annu annunku qeechanke fulate lowo geeshsha assinanni hee'noommo. Kayinsoommo chigginye techo kayinse calla agurreemmota ikkikkinni ankawa akkambe wayi hoogaha ikkiro indoommo waa umosi abbine dunne ka'neentinni dagankera horo uutannota dancha ayyere saabbe qiidado ayyere afi'neemmo gara ikkitanno yine amandoommo mixo. Ayyarete gadi soorronni dagganno gawajjo gargarate haanju latishshi aana jirsa kara hasiissannota Wodiidi Sidaamu Zoonehu qaru gashshaanchi kalaa Mangash Fiitamo xawisi. Zoonete layinki doyicho haanju harumi gaadinni diilallote gadi soorro gargaratenna sagalimmate horora hossannota addi addi muro kaansoonni. Teshaale Tunnushihu odoo qixxeessino. Aananno garinni shiqishanno. Maaja tonnunni gobbate deerrinni onte xibbe miiliyoone muro mittu barrinni kaasate amandoonni haanju latishshi gaadi biso ikkitinota addi addi muro kaasate amanyoote zoonete giddo babbaxxitino qooxeessubbara harinsoonni. Hattenne yannara zoonennihu qaru gashshaanchi kalaa Mangash Fiitamohu ayyerete gadi soorramanni daggannonna qarqaru aana iillitanno gawajjo gargarate babbaxxitino haqqete muro kaashshinna towaanyo doorshu nookki hajo ikkase coyi'rino. Lophote aana noo gobbubbara Faabiriku fultanno wiliile lowo geeshsha diilallote gade soorritanna, xeenu yannate ganama hoganna, loosi'nanni gidi ba''anna, mitote saibbo ikkino xeeni daanna, kaade dirritanna, wisho dagganna, lolahu gananna, kayisi'nohuno ba''anna dangoyiti qaangayite. Konne kayi hoola dandiinannihu mitte hayyono wole dino. Hoola dandiinannihu kalaqamu dubbo agaratenni hattono haqqa kayatenni Kayinsoonni haqqi diilallote gade soorro abbanna hakko kaiminni woyyo xeena, woyyitino diilallote gade afi'ne ka'ne laalchonna laalchimma woyyeessi'rateeti. Mittu manchi shoyilloote kayise lemina onte chigginye kayisanno geeshsha amande ha'nanni hee'noommo. Konne qixxaawo qoqqowinke deerrinnino lowo qixxaawo assinoyi, zoonenke deerrinnino lowo qixxaawo assine bale umme chigginye qixxaabbeenna mannu tantanote qixxaawe kayisanni noona. Tenne kayinseemmo woyte kayinni xa kayisa calla tiro diafidhino. Kayinsanni woyte haqqa harunsa hasiissanno. Towaata hasiissanno, ankabakkambe amade loosa hasiissanno. Daarratenna Alatta Wondi woraddara kaashshu looso faajjetenni hananfi yannara worada irkisanni leellinohu qoqqowu eote biilloonyi cinaancho sinu borro mine layinki sooreessi kalaa Zegeyye Kuuyyisihu, kalaqunna mannu assootinni gawajjantino baatto wirro latisate amandoonni mixo darga gansiisate loonsanni hee'noonni yino. Tafaasesete godda'antino bayichuwa akkawaawe baala qixxaawo gudde chigginyete qixxaawo gamba assidhe Balete qixxaawo saaminte wo'ma qixxaabbayti keeshshitinohu. Aggaxaame ikkeenna saaminte tenne irkisayi kawaanni anino kowiicho konni woradiraati noommohu. Koye ka'noonni techo baalanku yiisiisawo deerri lemiina onte miiliyeene chigginye Sidaami killile deerri konni barrinni kaasantayti afantayi noohu. Tini yawo kaasa calla ikkikki kaansoyi chigginye hiikka iillitu mageeshsha iillitu taata ankawaakkawa irko hasidhawo. Chigginyete qaaquullu gede inkibikaabe hasidhawote. Mule mule shuquna hasiissawo, mule la'a hasiissawo, wayi anje heedhawo wote waa hayikkisa hasiissawo. Konne assiniha ikkiha ikkiro ayyirete soorro gobbate kalaqantayi nooti iillishshayi no hekko la'noommote. Tenne hoola dandiinannihu kalaqamu haqqa kalaqamunni ayyire astakaakkala dandaannoha togoo haqqe kaanse kaanse akkabaankambiha ikkiha ikkiro ayyire umisenni soorrantinoti wirro ragise raga dandiitanno daafo ayyirete soorro laalchonna laalchimma ajishshaati hadhannohu. Tini daggawokki deerri baalunku gonnete ikke konni gariiti kayisayi noohu. Daarrate woradihu qaru gashshaanchi kalaa Woseni Dangamohunna Alatti Wondi woradihu qaru gashshaanchi kalaa Girmi Kebbedehu insa widoonni babbaxxitino horo uyitanno chigginyuwa kaasatenni dagatenna gobbate soorrora woraddansara hixamanyite loossanni afantannota buuxissino. Shoole diro wo'ma chigginye togoota kaansanni keeshshinoommo. Daarrate woradi gede shoole miliyoone ali chigginyeeti shoolu diri giddo kaasantinoti. Mite gummaamete, mite caaleho ikkitaate, mite baattote harishshate ikkitaate, mite baatto wirro Harishsha ikkite shaqqitawo gede assitawo haqqeeti kaansayi hee'noyihu. Tenne lemiina shoolente olluubbaraati kaashsho konne harinsayi hee'noommohu. Kaansoyi kaashshira saada e'e ka'entinni itte huntaakki gede, mooramaakki gede, xeenu hogeenna waa gana hongeenna moole ba'aakki gede harunsanna kaansoyi kaashshi hare guma laalawo gede assa dandaa hasiissanno. Mittu manchi sajjiina onte chigginye kaasa hasiissanno yineeti paartete tantanoyi, wedellu amuwi, loosidhe galtino tantanoyi, baalante paartenke albisaanchimmayi tini chigginye kaasama hasiissanno yitawo jawa kakkaayishshunna loosooti loonsoyihu. Konni garinni hallanyu deerri nafarate mittu manchi sajjiina onte chigginye massagaanonke kaasa hasiissanno yinita miillanke lemiina onte irkisaano lemoo chigginye kaasa hasiissanno yinanni chigginye hallanyu deerri nafarana kaasi'nanni chigginyeno ikkito koye xa rosu mine gibbe giddoo kaansanni hee'noommo chigginye tini kaansanni hee'noonni chigginyeno laalte hasi'noommorira marte ikkitawo geeshsha baalunku uminke deerri harunsa dandaa hasiissanno. Woraddate kaashshu beeqqaano ikkitinorino kaansoonni mu'ro towaatatenna lossate qixxaawansano coyidhino. Shuqune loose biifise hundase ankawakkawe kompoostote shiqqi asse loosa ishinchu maraasekki gede danchu garinni mulese ishinu maraakki gede gamba asse biddi asse biifise fushshate. Jajjabbu awukaato kaasiranno gede ani tenne jawa ikkummoro laala guma iteemmo gede hakkaanni kaasire noommo. Ayyarete gadi soorronni dagganno gawajjo gargarate mixo garunni sufisiisate haqqu kaashsho kaasatenni qeechasi fulanni afamannota Aliyye Sidaamu Zoonera Malga Woradi gashshooti egensiisi. Woradaho Maaja tonnu lame kume tonaa onte maarote diro shoolu xibbi kumi aleenni ikkitanno babbaxxitino haqqu chigginye kaashsho kaansoonni. Waayiso Hayilu. Woradu lemina lee olluubba afi'rinoha ikkanna sa'u dirrara umi doyichu haanju harumi latishshi haqqu kaashshinni lemina lame miiliyoone haqqu kaashsho kaanseenna settayina onte anga xibbunni ikkitannoti lata dandiitino. Woradaho tayxeno lamala bixxi loonse miiliyoone babbaxxino haqqu kaashsho qixxeessine badheessu agani kawa sase bixxile mitte miiliyoone haqqu kaashsho kaansoonni. Gobboomu deerrinni Maaja tonnu lamu kumina tonaa ontu maarote diro Mitte arrishshonni onte xibbe kume miiliyoone haqqu kaashsho kaasate mixi'noonni biso ikkitinota Malga woradirano shoole xibbe kume haqqu kaashsho kaasate mixi'ne mixote aleenni kaansoonnita xawisinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Geetaacho Kebbedehu, kaansoonni kaashshono seekke qorowe amada hasiissannota coyi'rino. Ga'a xa kayinsoommoha oosichinke qaaqqinke gede asse agara hasiissanno. Alamete la'nanni hee'noommo kalqete ayyirete dani soorramino. Xa hee'noommo Awuroppa la'neemmoha ikkiro hashshano barrano miidiyaho la'neemmo woyte iibbillu mitowa iibbillu gudayi no, mitowa lolahu gudayi no. Kuni soorro mayira daggu yiniha ikkiro kalaqamu soorramayi no. Kalaqamu ayyire soorrantanna qarru aanaati hee'noommohu. Tini xa kayinseemmo chigginye Itophiyu gede aantete heedhaate kalqetenni oksijiinete afi'neemmo liqete hala'lado womaashsha abba dandiitanno. Dagankeno fooggaltukki hasiissanno ayyire afidhanni heedhanno gede assaati dandiinannihu. Qooxeessanke uddisiinsummoro ga'a dagganno ilama mulqamino qooxeessa ragira dihasiissanno. Biifino qooxeessa konni albaanni awurranke akaakkanke ninkera uyitu gedee qooxeessa wirro ilamate aa hasiissannonketanna baattonke addi addi coyi hoshooshantannokki gede assine agarreemmota mitte hayyo ikkitinohura anino qeecha'ya fulammora techo barra tonaa shoolunni ale ikkinowa chigginye kayise aantawo yanna giddono hala'ladu kayiseemmo gede anda qeecha fulammora qixxaawoommo. Barraho qoqqowo riqiwe woradaho leelle kaashshu amanyoote hanafisiisino qoqqowu fayyimmate biirora dagate xaadooshshi kominikeeshiinete dayrektoreete dayrekterichi kalaa Desti Doogiso coyi'ranni, haanju harumi latishsha hananfinkunni jawa soorro dagganni noota coyi'rino. Ontu diri kawa gobbate deerrinni lemiina onte biiliyeene ikkita chigginyeeti gobbate deerri kayinsoyihu. Gobbate deerri tenne assasennino gobba kalqete deerrino lowo geeshsha lowo galataati afidhinohu. Kalqe assitinokkireti assitinohu tini gobba. Lemina onte biliyeene kayinse ontu diri kawa yinanni wote wodanayinte gede gobbate deerrino ikko kalqete deerrinni yannadatenni diilallote soorro kalaqantanna manchu heeshshono qarru giddo ubbanno gede laate dandiinanni. Ayyare woynim diilallo soorranta wote mitowa lolahu qarrisanno, xeenu bashsho agarrannihu aleenni anfoyihu aleenni bati'ranna hatte likke mannu lowota rakkote giddo uwannaati la'nanni keeshshinoyihu. Hakkiinnino saeena mitowa kayinni dubbu ciranka maxarame goofate kainohunni iibbillu lowo geeshsha bati'ranna bashsho kaadetenninna hattono qiiduyi afantino gobbubba xa iibbillunni iibbilla nafa duqqine anfayikki iibbille kalaqidhanna hatte likke manchu beetti heeshshonna fayyimasi umisi kalqete deerri adagu giddo ubbannaati la''ate dandiinanni hee'noonnihuna konne kayi gobbanke balaxxe afate konne qarrano badhera qolate Daggaa ilamano ikkito xa noo ilama qarru giddo baakki gede assate haqqe kayisse kayinsayi haqqeno mite intayi gumma laalta haqqe awukaado labbinota paappaayye labbinota hakkiinnino sa'eenna buna lawewore manchu beettira woxeno abbitanni wolu garinni itateno xaqqa'minanni gede ikkitanna wolu gari degimo akkaawete dubbo ikkite diilallo soorantaakki gede qiidadonna dancha ayyare neffaashshaama woyi mannu heeshshora xaqqantaa gede ayyare kalaqantaa gede assate lowohunni lowo loosooti loonsayi keeshshinohu. Tini hee'noommo akkaawe albaanni ani daye la''a hoogummoro kullanna macciishsheemmo gari ikkiro alba lowo dubbi nooti kayinni yannate gedenaanni maxarame goofewa xa kayinni kayinsoyihunni lowo geeshsha wirro dubbu kalaqamayi no gedeeti la''ate dandiinayihura kunino yawo daafuri'ne wuxxitano ikkino daafira hawale tashshi yii'ne yaate baxeemmo. Woradunnihu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Buzune Bashiirihu coyi'ranni, ga'a ilamara ikkannore baatto, waanna ayyere hoshooshantukkinninna daafantukkinni sufisiisate haanju harumi latishsha kaajjine loosa jawa qeecha afidhinota coyi'rino. Ilamate, ga'anke ilamara yineemmota diwantino baatto ragisiinseemmo gede, lattino baatto ragisiinseemmo gede, dagate eltonkeeti yineemmota, eltote yineemmoti mitte mannu wolqaati. Layinkiti waaho, sayikkiti woyyaabbino diilallooti yaate. Konne laalchonna laalchimma lossate tenne ragisiinseemmota techo barri faajjetenni hananfeemmoha ikkino gede ga'anke techo kaanso yaanno uminni ga'ara ikkitannota woy ga'a ilamara mulqantino baatto ikkitukkinni haanjuyi diwantinota laalchonna laalchimma mannu ite galannota shaqqitinota sayinse aate kunni albaanni latinsoommota babbaxxitino waalla subbara woradinke deerrinnino la'nummoha ikkiro tini baattono ikkito wolootuno kaansayi hee'noommota techo barri tenne 4.7 miiliyoone chigginye kaanseemmotera 7.7 kume chigginye kaanseemmotera 61 kume 750 manni ikkannohu babbaxxino mootimmate bayichira hattono dagatenna mootimmate baattora daga loosidhe loosidhe galtino daga gatiranna rosu minna mootimmate uurrinshubbara kunni garinni faajjetenni daga fulte lemiina lewunku ollira sasu katamahonna lemiina sasu baadiyyete olluubbara kunni garinni kayissannoha ikkanna. Kaashshu amanyooti beeqqaano mereerinni mitu mitu coyidhanni haqqu kaasama hanafinkunni lowoti ayyerete soorro leeltinoha ikkanna aanteteno ledde kaassannotanna kaansoonnitano qorobbe amadde hendoonni gumira iillishate loossannota coyidhino. Gobbate albi dubbi baeenna dubbo haaro kalaqatenni dagate horo ikkaaricho chigginne latisatenniiti. Lalo itaakki gede seeru amade lalu eaakki gede waa dunanni amammade losse kaentinniiti eemmahu. Oosote oosonke oosora gana lawishsha asse kaentinni doogote rai lola abbitaakki gede lolahe raa assitaakki gede lola wadharaakki gede loose lawishshunni oosonkera dancha latishsha asse kaentinni loosaa noommo. Hattenne galagale kaentinni soorrote raa xeenaho arrishshote xeenu soorrora baalunkunni yee kaentinniiti hattoonni yee kaentinniiti assaa noommahu. Alba kaasaa daamma kaasoommati kayinni kaasanni lolahu adhe raa ikki gedeeti.